Dja-m ben. Hum. Li ka sta bunitu, ka sta filtru, ka sta nada. Li é Nelson ki sta li própi. Li é Nelson di ki jetu ki sta li própi. Li ka ten filtru, ka ten bazofaria, ka ten kabelu finu, ka ten barba ben kortadu, ben pintadu. Li é Nelson ki sta na trabadju. Nhos odja, mo ki sta. Mas mozinhu, N ta konta-u verdadi. Si ten algen ki alén di bo é puta, abo é bura. Ntende? Ten algen ki alén di el nan presta, é buru. Mozinhu, N sa uma stória. Ten munti stória ki N ta konta. N ka ta konta-l sima el é fetu. N ta konta-l di manera ki N ka ta prejudika ningen, ki nen si bo é pa bo, bu ta fika ta pensa. Não é ka pa mi. Tem um monte fasi vida é ka fácil, mocinho. Tem um monte de mulher além de não presta, além de puta, é burra. Entende? Ele fala, além de boi não presta, boi puta, boi puta base o marido corno, é boi burra. Hum, hum. Kel-li ka kontise é primeiro vez, mocinho. A mim mesmo que contar hoje não tá falando Ami ten munti vídiu ki N ta fase ki N ta para pa N fase vídiu. Mesmu antis di N fase vídiu N ta fla, pamodi ki N ta kobra primeru? Timenti N ka paga N ka ta fase. N ta kobra baratu. Pamodi mi N sabe papia na nha vídius ki N ka ta prejudika ningen, ki N ka ta pui ningen ba mata, ba mata, ba mata kunpanheru. Si N fla nho ma ten mudjer ki alén ki N npresta é bura, dja N sabe ma más un ki el ta fase el ta kridita na kusa ki el ta fase. Irmonsinhus, kel vídiu ki N fase di di kusa ki mos konta-m, ki mos konta-m, Ki mos konta-m senas ki ki kontise ki nen mi na ka sabe, ti na mi na ka sabe. Pamodi di sedu e ka sabia inda. I algen ben txoma-m, algen ben txoma-m, ma algen ki algen ki ben txoma-m, algen ki ben txoma-m. Olha, abo live ki mi N ta fase, mesmu ki bu fla-m un kusa, N ta pui dos ku tres pa kufundiu kabesa pa ningen ka ba mata kunpanheru. Yo live ki N fase, mi N fla lo, mi N fla live mas kel algen li, N ka sabe, ma mosinhus, ten munti algen ki kusa ki el ta fase, el ta kridita na kusa ki el ta fase. Mas a ki nhos matadu, mi ka nada ku mi. A ki nhos bazadu matxadu na boka, mi ka nada ku mi. Mi ta kre pa nhos baza, si da, ti, ti, ke ki ta baza, pa baza na kapiton. El undi ki obu ta kanba, el ki pa nhos dadu matxadu di la pa nhos, pa nhos branda. Nhos obi, algen ki abri kel otu ka mi abri Facebook, ma kel algen di nos é amigu. Di manera ki el skrebe, kel el skrebe. Xi. Mozinho, nen ka li mi so pamodi N sta Não, se pa da, é pa da la. La, ku na pitada ku na boka. Na otu kopa ka da. Pa ka da, pa ka da, pa ka da. Hum. Kel li é fresco, bro. Kel li nga ta leba dintu ku nha kolega trabalho. Hoje na hora do almoço. Mas que Facebook ia acima que Facebook ka existe mais. Mas aquele alguém Ki na si Facebook dja konxen. Komu si ami é spertu na kusa ki N ta faze. Ami N ta ami N ta fase nhas vídiu di manera ki N ka ta prejudika ningen. É sima N ta papia di da mininu kumida, si papia di kel-li, di sota mudjer. É so pa ken ki ta sota, bo si bu ka ta sota, ka bu risponde. Minina fla-m, Nelson, abo bu ten ki ta para di kuida di kadera di mudjer. El fla mudjer si kre monta ku 50 omi, abo kusa ki bu ten aver ku isu? Ma ki nhos matadu ta fladu família bandidu. Mos nha ten un monti kusa ki nhos ta pensa nhos ta ngana ma Deus nhos ka ta ngana. Algen ki nen ka sai kenha ma kel algen ki manda mensajen li dja sai kenha ma kel algen li ami na lé mensajen txeu mensajen ka izisti mas. Nha patron fla sin, bu sa ta namora ku algun mudjer ou algun kusa? El fla, ki es mensajen li, purki ki es mensajen? N fla, nau, N ta fase un video di un mos ki ki panha tilifoni. El fla, pamodi ki es minina ta fala ku bo? El fla, kel minina li ka ten nada a ver ku kel ku a ta fla na video. Mozinhu, na npresta, na npresta, mozinhu. Kel li, na manera ki a ta papia ku mi li, da tudu intender ma e ta fase u mesmu kusa di kel omi ki ma kel video ka ten nada a ver ku el. Kel video ten a ver ku kel omi. Kel omi ten aver ku kel mudjer ki trail. Ami N fasi video di kusa ki mos kontan ki oia video sima skili mas ami N ka fla N ka limia kuse ki momo fla so mel ma kusa ki magual me me mensaji ki oia e ka fla di video sta na youtube e ka fla di korno ki pudu e fla nes kusa mas ki duen ki pum pan ki dan vontadi di matal. É mensaji ki oia ki magual. Imajina kuse ki mina mina papia. del na mensajen ki magua mos mas ki traison. Agora go, pessoas ki manda mensajen é un na mpresta. Kel-li abri Facebook pa manda mensajen. Mozinho, traison é un kusa ki ta mata. Bu ta matadu. Bu sabe kusa ki é matadu? Aki nhos algen fase vídius ki ta da ki ta fla kusa ki wa ta fase ki bu sta meio eradu. Dja nsama ta maguau, ta due mo ta pasa faxi. Para! Deus ta kansa. Amén? Oji N ta fla boka abertu. Boka abertu. Ami N ka ta, ami di, N ka ta fasi, N ka ta sta ku nin mudjer, si N ka kre N ta dana ku bo N tranja otu. N ta fla. Agora o, mudjer fla ma mi ma N ten ki ta para, ami N ka limia bu nomi, ami N ten limia nomi di ku mudjer. Nun omi ki sta li ka ta kre pa e traidu, i nun mudjer tanbe ka ta kre pa e traidu. Ma bo ta kridita na bu traison ku ta fasi. E fla ma ma bu fla bu live ka ta fasi, bu ta fasi live ki na pur desanima algin. Kada algin ta fasi kusa ki kre ku si kadera. Ma kes ta matadu sima katxor ta ta sapadu piskosu tambi kusa ki kusa ki ta fladu. Omi é bandidu. Aki nhos odja algin, mosinhu traison. Si bu ka kre un algin bu larga. Ami ami nka ten nka ten verdadi pa nfla di keli pamodi nfasi na txada i mi na tempu antigu nta fasi nha videos. Sempri N ta fla ma N tradu katota N ta toma. Ma si bu kantu ki N toma nha kabesa N fla gosi N ka ta toma. N ka na realidadi ma 10 ku 20 é mesmu buraku ki ten ki ten 2 ku ki ten 1. Agora go minina gosi ta xatiadu go. Ma keli abri facebook pa papia ku mi ma keli ka algen lonji nau. Na mensaji ki mandan la keli ka algen lonji ka algen lonji ka algen lonji. Muitus no ta leba no ta leba mensaji ta kai 3 mensaji riba kunpanheru no ta mensaji fla nha si namorada. Bo li na trabadju nu ta brinka txeu na na kes sena la. Hum. Ami ka nada ku mi. Ami n ta fla omi, aki nhos ta lomba mudjer ki tra nho ki nho ten serteza na ka nho nho na boka ku na katota. É boka ki ta beja, é katota ki ta ki ta recebe. Nho lomba ku na furu tambe. Hum. Mocinho, imagina, vídeo que me faz que tem nada a ver, mim ka papia de menina. Me faz vídeo de coisa que mos flan. E nem ka fai de maneira que pessoa tá sabe, que mos, nem mos ka tá sabe, me depois ele que ngata que me faz vídeo. Você entende? Vi mocinhos. Vídeo a mim ka papia mal de menina, mocinho. Kusa doido que tem no mundo. Bu sta detado, bo mulher. Bu maridu sai, bu pega un maridu ku otu mudjer ta papia mal di bo, o ta xingau, o ta fasi ta kel-li, ta pui fama di un kusa ku ka fasi. Imajina bu propi mudjer ki bu ta fla ma kel-li é bu familia ta papia mal di bo. Agora, ami N ka ntende pamodi ki mi na ben papia, ben manda mensaji di kes stória li. Pa bon algen abri un Facebook, kel Facebook ka izisti mas. Mozinhu, sera ki algen ta konsigi abri Facebook oji pa torna blokia gosi li? Mi ki N ka sabi. Oi blokian ma ke Facebook ka ten un foto ke Facebook foi Facebook di gosi eu na pesquisa kusa dia dia ka ta parsi mas oi blokian vamos ver não vamos ver meu me ka ver não só ka ver um dia tem um monte de alguém to em vídeos tá chama vídeo me pa ele que ngata fazer Nos inimigu gosta di nsin. Ami ten un monti di vídiu ki N ta pagadu, N ten 4 vídiu ki N ka pagadu pa N faze, ma é vídiu ki di manera ki pesoa dja paga-m propi, N fla-l, pa mi N ta fla senpri, ami anti di, ami N ka ta kobrau karu, mi ta kobra, N ka kre pesoa, ten monti pesoa ki ten omi ta bati nel, ten pesoa ta amiasa-l, si bu meste fase vídiu, N ta fase vídiu. N ta fase vídiu di manera ki omi ta odja ma si é se fidju ki fase, el ka ta kontenti. Mi N ka ta fase vídiu diretamenti pa bo, nau. Nau, N ta fase vídiu ki ta panha nos tudu. Pur isu ki mi N ta kobra nha vídius pamodi mi ki ta papia, mi tilifoni é di meu, mi ami N ta papia di manera ki pamodi un sinhor é duedu ku sa ku ten na mundu ta ten mudjer ku ta sota, é duedu ku sa ten na mundu ta tene omi ku ta sota, abo su ta sotadu bu fiju ka ta kontenti, nton ka bu fasi fiju di algen. Agora bo, ami N kre sabi é ka di nhos ki sta na live li ki ata pui nha maridu konu ki nha manda mensaji, keli N kre sabi, N kre sabi si sinhor ka fla-m. N ta txoma la Mamadu, N ta sabe. Pamodi mi N sa ma N ten na npresa li na live tanbe. Mi N sa ma nhos sta más di 4 na npresa li. Ami N ka ta fla ma mi N sa ma ten 2 omi musturadu. Hum. Hum. Luxemburgo é pikinoti, mas dja N konxe más di 6 omi ka ta pasadu konta. Odja, dja N fla. Monti nos omi Nu ten mudjer, nu da mudjer mas atenson. Nu sai ku no mudjer, ka nu larga mudjer dintu kasa pa nu ta sai tudu festa ki ten nu ta bai. Nu sai ba kafé fin di simana nu. Nhos pensa ma é sô bo ki ta manda mudjer mensaji? Modi mudjer ti akaza ta atxa mudjer tudu inosenti ki ki ma ten makaku be ki ta fla bo é gostoza bo é bunita N ta paga un kafé kili kila kili kila kila Ah ki bu sai ku txia kasa ta ten omi ta manda mensaji mo si Ka nhos ten mudjer dentu kasa ka nhos pega nhos mudjer rixu nhos é omi ka é sô bandidu ki ta kume nhos mudjer. Onti N ta fla N ka ten nomi di ningen, N ka ta fla ningen Makaku, makaku ka ben txoma-m fla Nelson Ami N ten un kusa pa N fla ma N ta fla-u, N ta fla-u ma kel-li pa N konta pa N fla ma El fla sta un pesoa ki dja bu konxe Ki mudjer ta pukonu, N fla mina, si el ta pukonu, pukonu ti ki kume ku omi ku tudu, ka nada ku nada. Ten monti omi ki ta larga mudjer dintu kasa, sesta fera kore pa kafe, sabru kore pa kafe, dia dimingu txega kasa anti manxi, koitadu la na kasa sima ropa ku sapatu. Ami ka nada kume, mi ka nada kume. Konu ka ta mata, si ta mata dja more. Ka monti, oh. N tra un konselhu na pesoa ki sta Luxemburgo. N sta ma bo ka ta kontenti, abo propi, abo, abo ki sta li propi. Bu sta na trabadju, bu trabadju na limpeza. Kontinua ta vaza omi konu. Kontinua ta da obu. Kontinua ta da obu, ta kontinua ta munta. Ma dia ki sama rapaz di rasta ka ta brinka. Dia ki pegau, Finadu ta ten, dja N fla. Konselhu é ka lu frangu. Abi ka tosa pa tudu omi. Ami ka nada ku mi. Ami si ka udia ku buru ku tudu. Agora, dia ki rapaz pegau, ki matau, di oi kaba. Ami ka nada ku mi. Mi ka nada ku mi. Ami N ka obi novidadi. Nho da ka ta sima nho kre. Fladu tanbe ma ta trabadja na kasa di algen ta ku medu. Nhos para di konta kolega nhos kusa. Patron ata kume, mas di un patron ata kume. Pamodi ten munti mininu ta trabadja na kasa patron ku ropa kurtu na ponta kadera. Ta ba trabadja na kasa patron ta bai ma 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 bazofa ki bai igreja. Mi ka nada pa ami ka nada ku mi. Ami N kumesa konta, N fla mina ko konta pa mi N ten boka lebe, ka bu konta pa mi N ten fla. Pamodi genti di Luxemburgo tudu ten naris asin. Un monti so na presta. N ta fla, mi N ta fla verdadi. Si nhos ka kontenti mi go, so txoma-m konta na rua, N ta txoma riu, N ta fla pa toma konta pamodi ma biroti ka so la, ka so di si ka ta kanba. Pa ka ma pitadu pamodi ta bebe leti di omi. Ami N ka ten konta. Ami N fla ka bu konta-m. N fla ka bu konta-m, N ka kre mete na asuntu li, nos é mutu piki poku li, nos é pikinoti, nunka ta konta kunpanheru. Ka fladu omi konu ta kre bria ku, so fla verdadi bria ku bo. Purki mi sempri nha martelu ku nha matxadu ku pikareta ku pá N ta anda ku el indu bosu. Ami mi na txoma N fla Nelson N kre kontau kusa. N fla se kusa di mulher traze pitadu dixa la ti ki a ki pegadu ta matadu mi ka nada ku mi. Nhu sta ma Luxemburgo ta ta matadu. Su baza kornu nhu sta matadu. Ami nha sabidu. Maioria di omi ki sta li na Luxemburgo e traves di furta ku mata mulher traves di putaria. Nhu ka sabi. Agora go mi ka nada ku mi. Pa ninguém ka kontan. A ku ta kontan kontan di bo tambe. Di bo tanbe. Nelson, N kre konta ku bo pa, pa Nelson, kel li go, kel li, kel. Mi N fla logu, se asuntu pa nha sabe, mudjer é senpri asi, e ka ta ligau. Ta ten se amigu, amigas, tudu dretu, ka ta kontra ku bo, ka ta fla mantenha. Amigu ka fla mantenha. Mi basta N tinha trabadju, ta fla mantenha, tudu ka fla mantenha. Nelson, N kre konta ku, N fla, tudu kes tenpu ki N konxe-l, ka ta mutu liga. Aves ta ba nha festa, ta bai, su ka ta ku rostu pa la. Omi nhos, un monti di nos omi ki nhos tene mudjer, N ta fla nhos, nhos toma kuidadu ku mama pitada, pamodi nhos ta bebe leti di nhos amigus. Na mi ta fla verdadi, pamodi maioria ki sta ta pokol no. N ta da un konselhu, tudu omi ki sta na Luxemburgu, tudu omi ki sta na Fransa, tudu omi ki sta na bai du mundu, toma kuidadu ku larga mudjer dintu kasa tudu simana. Toma kuidadu ke ki ten un artista ki ki bu mudjer gosta, toma kuidadu ku ka leba, toma kuidadu ku ka dau Kuida di bu mudjer. Toma kuidadu ku larga mudjer dintu kasa. Pa konta. Toma kuidadu. Tudu fin di simana, tudu bes ki ten festa, bu larga bu mudjer na kasa, sima ropa ku sapatu i bo ba festa. É so bo ki ten obu di parsia. Pamodi ten bu atxa ku ba festa, ku sta na festa ku bu ta bebe, bu ta xipa, bu ta bota parolu. Ta sta ke makaku bebe tanbe ki mudjer dja bai tanbe ta fika ta manda mudjer mensaji. Modi mudjer ta da pa santu ma ta mandadu mensaji. Tudu ken sabi kuse ki ta fla di nha mai ki more. Modi bu ten mudjer si kre sen pe ta ten un tolobaku ta manda mensaji. Xuxa intentadu. E na kel ora la ku ta oia mudjeris ta kai na intentason pamodi mudjer fa tradu un paradi di nos kosta. Omi ta ben ku ke parti di xuxu ta txiga ta riba ta kume txapu. Abo bu ta sta dodu tudu fin di simana bu ta sta bu ta bai ma ka kume la kafi ta kume. Dja N fla tudu omi nhos toma kuidadu ku ta larga mudjer dentu kasa nhos ta kori pa badju. Djo dia 30 li ten un badju bedju panha bu bedju bu pui na ladu nho bai nho ba kume nho bebi kabesa na nho sai tras di kasa bu froxa kasinha bu pobu e bu mudjer. Ma rapasi ka ta ba ka ta leba mudjer pa festa pamodi se mudjer e un tolobaki ta dentu kasa. É kes, é kes sapatu ki es ten ka sabe só ke kre. Não, é panela ki ta kusa katxupa ku feijoada só fin di simana. Mosinhu, nhos kumesa ta da nho mudjer más valor, mosinhu. Pamodi, mo, nhu ta pui na kabesa. Ami N pasal, mosinhu. Bu ten mudjer na tu kasa. Mudjer, ten monti kabuverdianu ki é tola baska. Maridu fla, i, oia, ten, ten Jilu. Não, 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 mi N sa ta ku nha amigu, ta dexa la na kasa. Mosinhu, é duedu kusa ki ten na mundu. Agora bu ta bai ku mudjer, goi ta bai papia pera, sta bai. Por isso ki mi sempre anda ku nha martelo na mo. So bu pega nha mudjer pa bai anda ku martelo na boka, ban ta flau pega di bo. Monti omi ta fasi kusa li na França, mo sin ta recebi ke mensagem la ta borgonha di fasi videos. Omi, maioria ta larga si mudjer, ta larga mudjer dintu kasa, mudjer ta pidi bai ta briga. Mo sin mudjer ten direito tambe di ser feliz. Mudjer ten artista ke gosta. N sa ma ten monti kabuverdianu gosta di Djilu, gosta di Milene ki sa ta ben dia 30. Monti ki ten sima, N sa ma rapaz, N sa ma yo ka ta kontenti. Si ki nho rabenta boka N ta fla sime. Si ki nho pila N po N ta fla sime. Ô ntende? N sa ma monti gosta di Tonga. E ki dia? E dia 30 di maiu li. N sa ma nho mudjer ku ta maxi tudu e ta po kes Tonga ta toka. I Milene go? Nho sa ke musika nobu ke kanta li? Ke fla ma e ta kasa? Nho nho sa txoma nho mudjer ka bali pena pa e sta la tanbe. Pa e sta la ka rapidu na bo si pelo menu. Pa e sta la tanbe pa e pa e ta kanta pa e ta fasi un video. El e meresi sta so la na kasa koitadu so la na kasa pa txiga bo abo kapital pa monta. Bu txiga bo atxal la detadu ku 4 suguransa. Ku baxa ropa la pa rua. Bu ta fla nha mudjer é puta. I bandidu na undi ki staba? Mosinhu nu toma atenson mosinhus. Dja un monti di mudjer ki ta ta trai omi. Ami nta fla é falta di karate mas a ves é falta di atenson mosinhu. A ves é falta di sta ku pesoas. A ves ten un monti di mudjer ki ki ten vontadi di sta detadu fin di simana ku se omi. Ka ta sta. Milene Gomi ten na Luxemburgo dia 30. Ku tonga ta sta li ku Jilu. Nhos atxa ma nhos família ka ta kre bai tanbê? Nhos atxa ma nhos mudjer ka ta kre bai? Mon ta lenbra un mininu txoma-m, fla, Nelson, kantu mi fika binha ku Deus di grasa, el fla, Nelson, ta konta-u verdadi, mi nunka N ka papia ku bo. Nelson, mi N sama mi ku nha maridu, nhos é amigu. Oia, bu maridu ki bo ki ta kume, ki bo ki ta mora ku el dintu kasa, ki mi nunka papia ku mi. El fla, N ten gana oia Tony Fika. Mosinhu, é duedu kusa ki ten na mundu, bu mudjer ku medu bo. Bu mudjer ku ten dintu kasa ki nhos pari ku el, ku medu bo. Ten la Rusanji li nsin tonga Inda ten di kel jetu ki ten musika nobu ki ta sai tanbe Ku Milene ten variu artista ten variu kotxi po ten variu artista Nhos pensa ma nho mudjer tanbe ka ta kre bai Bu pensa un mudjer aki sta la na kasa ta fika na tilifoni noti manxi Bu atxa ma ka ta parsi un tanbe ki mudjer dexa la na kasa tanbe pa toma konta di mininu Mosinhu aves é nos me ki ta pui no mudjer trainu Aves nu ta fla no é falta di karate mosinhu é falta di tenson mosinhu é falta di tristeza Bu ntende? Bu ta tenta fla pora gosi sta dintu di un mora bo detadu ku katota gronu na kadera ka ten omi pa dau ku katota ka ten omi pa dau kopu ka ten dintu kasa ta bira grandi kama ta fika ma grandi inda e fla bu ta fika sima bu ka sta prontu Bu maridu gol dja la la ta toma kopu tras di mudjer di kel otu. Mi N ta kre pa ben un lei pa bira ta piladu tudu omi kasadu ku ta piladu, N ta fla pilimenti kasadu pa sta na festa e so pa dadu ku po, pilimenti kes omi di 50 anu pa riba ku ta txá ku txeru so tabaku na meiu di festa. Pur N ta fla mosinhu, nos tudu nu ten no mudjer, nu ten no familia. Mosinhu ami N ta fla un kusa, N pudi ka ten munti kusa fla mosinhus. Mosinhu ka pudi ka ten munti kusa fla. Pa un sa mo ta fla, algin dja manda mensajen, e abo ka ten mudjer bu la, nho dana. Kusa ku ten aver ku isu? Biroti ki N ten di bo? Pitada ki mudjer ten é di bo? É di bo ou di meu? Kuzê ku kre sabe? Nu ta no ka no ka ten nada a ver ku isu. Ah, bu ka ten konselhu di da pamodi bu larga mudjer. Abo nton su sta N ka ta fla di mi. Su sta ku mudjer ki ka ta pila pa bu ta fika la. Su sta ku mudjer ki gosta di bu ta sta la. Agora algen pa fora kre sabe tudu ki ki bo ki nen bo ka bu ka kre sabe. Pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu mosinhu, kada algen sabe di si vida. Nhos kuida di nhos vida, nhos kuida di nhos mudjer. Abo ku mudjer dentu kasa, ala ala N ta sabe ke dia, ke dia tudu omi ta tene fio kenti, tudu ta ba tra kabelu, tudu ta ragatxa kadera, tudu ta kel kila, ma ta bai tudu krosi kara ku tudu rostu sima ka era makaku, rostu bedju, tudu ningen ka ta bai ku el, ku pilon di pitara di mbudiadu la na kasa, ta bai ta stika rostu, ta bai ta gasta 100, 200 eru, panha bu beia, bu pui na bu ladu, dja bu sama su beia, bu ten ke pesoa ki ta lebau kasa. Oi, É por isso que N ta fla nos tudu, mosinhus, nhos da valor kel ki nhos ten dintu kasa. Nhos para di da valor mudjer di pesoas. Nhos para di da valor pesoas ki nen ka sta li pa bo. Bo ta ntende? Pur isu N ta fla mosinhu, ta ten mudjer dretu dentu kaza. Yo, N sabe ma dia 30, maioria di mudjeris ki sta na Luxemburgu ta kre ba ke festa. Ta paga mudjer pa fika ku mininu pa ba ke festa, pa ba rakatxa kadera. Aki Jilu kumesa kanta tonga, ki briu trankanu dintu ratxa kadera. A ku ta xinti, u ta pui na, u ta pega bu mudjer, bu brasa, bu mora, mama si, ama ku ta, ama da ku mo na kuju mama, ba u toia, kasinha ta kapita kai la pa txon. Ma kila nho ka ta fasi nho mudjer. Ami N ka ta piladu, ami N ka ta piladu, si N ka piladu, N ka ta piladu, N ka ta piladu, dja N ku sô piladu go. Ami N ka ta, bo sinhor, kusa más sabi ki ten na mundu, bu sta na festa, bo ku bo ku pitada di ki jetu, aki é puru kes tonga ku tudu, ta bo, ta bo, ta bo, pensa munti omi ka ta mutu intesa, nhos toma na medi, midjor pega bu beia si. Bu pega be se feia pui pu rostu pa bo si bu ku gajo nem na doia bu pega ku tali bu mo ama pega kai sia bu pusta pau nhos tem ki sabe ku mulher ma e traka mulher lá na casa e ta tanga grogu na cadeira ami ki ta ki ta mata nha vida onde mi ta mata nha vida ta larga ses pitada doxi es ta corda ta pitada di kel otu e nta fla tambe tudu omi ki sta na festa ki sta ku si mulher ki otu makaku bai bai pa aresta bazai soku na boka. Bu ka tene bo la na kasa? Kere ka trosa? Sima ke den mo mo fla ma mi sta e ku si amigu, si amigu fla si, bu dan bu membra, da bu mudjer di dansa ku el. N fla koma, mi si omi fla-m pa N da nha mudjer pa banha ku el, si N ka podi ku bo ki bo é grandi, N ta panha pedra la na rua, N ta di kaseta, N ta ben, N ta lonba-u na boka, N ta mostra-u si mi ranja mudjer pa N da-u pa ba dansa ku el. Abo di bo ka dexa la na kasa. Bu kre bai, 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 bu kre bai. Tudu mundu ta bai, nu ta rabenta. Pa tudu kantu ladera. Mosi ka nhos skese, nos tudu nhos sta konvidadu. I tanbe, mosinhus, munta ki nhos toma kuidadu ku vídiu ki N ta fase. Pamodi nha vídiu ki N ta fase, N ta fase nha vídiu pa na aleta txeu pesoa, ma txeu pesoa sa ta kridita na si putaria. Ata kridita na si putaria. Ami ka nada ku mi. Ku nhos pita nhos da ken ku kre. Ma tanbe ki nhos ta bazadu martelu na katota, ami ka nada ku mi. Ten munti omi ku ta traída konta, ta matau. Tudu mundu sabe. Ten omi ki ta pega, ta sota mulher sen fase nada. Dja N odja omi ta ba diskoteka, ta bai ta pila, si ka atxa katota la na diskoteka, si ka atxa pitanga na diskoteka, el ta ben el ta ben briga ku mudjer li na kasa. Ten algen ki é duenti na briga ku mudjer, tudu algen sabe. Sta mudjer li ki é dadu na rostu. Eh, diskulpa, kantu e ku la N ka ta atxa pedra na modi. Mi N ta ku na pedra dintu saku. Bu ta dodu? Mi N ta ku pedra dintu saku, ka gosi ka ta uza pasta porque pistola é grandi. Por isso N ta fla asin, sima N fla nhos, asin. Tudu nhos ki sta li nhos sta konvidadu sabru dia 30 di maiu nu ten variu artista li na Luxemburgo li na Rosange na OPDS ma N ta ben ta konbida tanbe nhos tudu nhos ki ten mudjer mosinhus ka nhos dexa mudjer omis stroba nhos ba undi ki nhos sta ki bo ta trabadja tudu santu dia N sabi ma munti omi na Luxemburgo ta kre pa mudjer pera piskos ma mosinhu pera piskos N seta pa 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 mudjer pu ora ku ta da kobu tranka e peli si unha ka el ba sai si kre mata. Ma mosinhu, nos tudu ta tra lanta 6 ora di manhan pa na trabadja, no txeka 6 ora di tardi pa no dexa pesoa, mas prontu, kada ken ku si dor. N ka fla papia na keli. Si ta ten munti ki ta fla si, ta fla si, oi, oi, trobaku la na papia, ma mi nha mudjer nunka ka ta bai. Ami N ta fla tudu omi ki ta larga si mudjer, ma mosinhu ka pamodi pa panha mudjer tudu fin di simana pa bai nau. Mosinhu, si un dia ki mudjer fla si, oia, i ten ta e fla-m ki el ta kanta na Luxemburgu, mi N ka odja-l, ami é si fan, leba-m. Panha bu mudjer bu leba. Fla, oia, toma karton ba kunpra ropa ku sapatu i kunpra kaixinha brumedju. Ami kaixinha brumedju so un ergin tes. Toma kunpra kaixinha brumedju pa no festa, pa no pa no ben i si kusa pa no ta ben pa hotel, pa no pa no mata kunpanheru. Ti obu folha. Ma omi ka ta fla. Es ta bai es so ku se rostu sima kapiton di kabra. Es ta bai es so ku se rostu sima kapiton di kabra, es so ki ten biroti. Es ta bai es kume, bebe, da txia kasa. Otu fladu nen ka ta pa kasa ma go. Ami fladu ma gosi ta ta bai pa un koki ta fladu kuze. Ta fladu un kusa ki ta fladu e ka matagal nau, e un nomi si ki ta fla ki ta fla afro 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 e ka kusa di putaria e kusa ka ta fasi na afro mosinhu ora di trabadju mosinhu nho fika dretu di ke txitu e bai nhos tudu sta kumbidadu mosinhu inda ka ben mosinhu tudu algen ta kumbidadu ami n ta fla nsin oxi n pudi fla nka pamodi ta fla ah nessa bu dja n oia mensaji ki ben nessa bo bu sta solteru mosinhu solteru tambi e ser umanu ami n ta sta la riba palku ta rakatxa kadera ta kumi ta bebi ta da pedi. Pa tudu konku la tudu ken sta konbidadu, ok? Nho fika dretu i ken ki meste bilheti pa pode fla, N ta fla undi ki bilheti sta, pa tudu ken panha si bilheti di gosi pa bilheti. I tanbe panuleru nu ka kre la tanbe. Dja N fla di gosi. Mosinhu, algen dja ben trabadja. Xama, xama. Garoti di kaiera nu ka kre la. Dja N fla. Si pa N oia un panuleru la nu ta ka sinai. Ben kaiera, ben kaiera, ben kaiera. Mosinhu, nho fika dretu. Fernando! Vamos la. Nho fika dretu. Mosinhu, nho kre oia live, tudu live. Nho ba na verdadi pa fla nho subskreve, nho ta oia tudu nha live.